Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak tun rui neihlamei thuanc riu ta re. Asai August tarik 12 kum 2024, The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamlou da khou. Imphal, August tarik 11. Manipur Chief Minister N Biren Singh rui Kuki-Zo representatives nunc le twna peace talk tatkai bam the twna sa kanmei lat bam ta Kuki Inpi Manipur rui peace talk tatkai kanmei tuang mak ge twna sa kan the. N Biren Singh tuang lat bam hei rui mansei guay ta zay latlou bam the twna Kuki Inpi Manipur rui sa kan e. Kuki-Zo ta samut khang karam bammei Manipur State Government le negotiation swmei tuang mak ge. Kumna Hill Area Committee Chairman Dinganglung Gangmei rui May tarik 8 kum 2024 nung peace talk khang invitation tii kanmei ta nuhlou kan mak tuang e. Mi tei Kuki-Zomei ta rai riu bammei zaeng rui e twna sa kan e. Peace talk hamh mi thei reconciliation lam khou kaphian nimei hei Kuki-Zo community tuang kungmei lam khou pary ra rey nina de. Kuki-Zo community khang nchumhmei latzan swlou nimei hei legislative powers kazauhna Union Territory tiiloumei hei e twna sa kan e. State government le negotiate sw nimei khou hei charai hamh mi thei Phom rui represent sw khang authority mak ge. Kumna N Biren Singh rui sa bammei lat bam tei kabam kazit hei makmei lat bam de twna sa kan e. Chamtatmei khatni stakeholders guay rui alatmei cham tiipat mak khang khatni Kuki-Zo tuang phaiding ta chakhwang swlou khang zaenghuay kan e. Imphal, August tarik 11. Zeliangrong Inpui Students Union, DM College of Arts, Dhanamanjuri University rui reymei articles or magazine Young Zeliangrong Inpui twmei theme khou launch sw kan the. Magazine tei Joseph Riamei, PS or PRO to Relief and Disaster Management, Minister Awangbou Newmei rui Classic Hotel, Imphal khou function tatkai kanmei ganv khou launch sw kan tuang e. Kamung khou tei Doctor Gangmumei Kapmei, Assistant Professor, Psychology Department, Manipur University khatni Luckyson R Panmei, Assistant Professor, Department of Geography, DM College of Arts, DM University kanei rui resource person swna kazauhlou kan e. Mi mung khou tei Zeliangrong Inpui Students Union tuang executive members kathan kum 2024-25 tenure khang election tatkai dat kan e. Guwahati, August tarik 11. ULFA Independent khatni NSCN GPRN rui India's Independence Day ta boycott swna Assam, Manipur, Nagaland khatni Arunachal Pradesh khou August tarik 15 nung total shutdown kau kan the. Mi tuang form kanei rui ningtha kahawmei Western citizens guay rui Independence Day nung zipchung rui kahawna pung 8 tingzin nganv total shutdown tatkai khang zaenghuay kan e. One People, One Region, One Vision tuang slogan ta ngakna Independence Day boycott hei tatkailou khang tithay kan the. Total shutdown khou hei emergency services, media khatni ravchap tuang activities ta thu thing ni tuang ramh e twna sa kan e. Joint press release khou tei mi tuang nummei form kanei tei rui India's Independence Day hei colonialist symbol de, kumna Western region tuang tamhmei ta nibin bam tuang e twna sa kan e. India rui mi tuang region hei chuzaenghmei nai e twna kandih mak khou sa ndauh bam e tiki kaling khou swna thu military operation, human rights ta tuanmei taanv khatni kiu rap makmei cham azuh tiipat bam e twna sa kan e. Independence Day hei Western tuang zaeng simei ta tiningtow datmei tingmik e, kumna mi tuang tingmik hei Western Revolution khou Black Day twna ngak puni twna tithay kan e. Imphal, August tarik 11. Former Saikul MLA Yamthong Haokip kai khou meic lun thay makmei rui bomb attack sw khou rui kanow Sapam Charubala thei kan the. Kumna Yamthong Haokip rui katumhmei lungc khou investigation tatkailou khang demand sw kan the. MLA Yamthong kai khou bomb tiipuak kanmei tei August tarik 10 kum 2024 tingzin khwang 3 zaeng khou e. Kumna mi khou tei kaidang sw nthan bammei Yamthong now Sapam Charubala katingkum 59 kabiu kan tuang e. Sapam Charubala tei kai sw nthan patmei nphuam tanamei nunc mei ntei bam khou rui bomb khwang e twmei lwmsimei puak pat kan tuang e twna sa kan e. Charubala ta kan khang karam e tiki ngam mak kan tuang e twna cham tei rui sa kan e. Yamthong Haokip le kanapui ni bomb puakmei bam khou bam tuang e tiki kanei thu kabiu kan mak ge twna cham tei rui sa kan e. Mi tuang lam khou Saikul Police Station rui investigation tatkai kahow kan the tiki mi tuang cham hi bammei nganv lungc khou thu thow rui attack sw tuang cho twmei thay nthan makna bam e. Yamthong Haokip rui Saikul Police Station tuang officer in charge khou che hina on spot investigation katumhmei lungc khou tatkai khang demand sw kan the. New Delhi, August tarik 11. Prime Minister Narendra Modi rui Wayanad, Kerala khou malai pang khou rui kungmei ariu bammei nunc ta guang ariulou kanmei tei kumna bu 15 nbu latlu rui kungmei ariu bammei Manipur State khou ni tat guanglou khang Congress General Secretary Jairam Ramesh rui zaenghuay kan the. Jairam Ramesh rui social media khou Prime Minister Wayanad guang kanmei ta thuanckumei ndauh kan e. Jairam Ramesh rui X khou post sw kanmei theilayna non-biological PM rui Wayanad ta lou kanmei tei gay the. Mi tang e thei Modi rui Ukraine thangc rih kham ta dat puni e. Kumna kamei bu 15 nbu latlu nai guang kanmei Manipur tat guanglou khang ni kaganv nphang pung e twmei lwm gay e twna hi kan e. Prime Minister ta Manipur guanglou khang Congress rui kaluai kaluaina sa guang kan tuang e tiki asai nganvna ta lou makna bammei ti hei pian makmei ndauh kan the. Saturday Sunday nungc tei Modi rui Mullai rui Wayanad khou mansei phay nei mbu thei kanmei ta guang zauclou kan tuang e. New Delhi, August tarik 11. Kuki Students Organisation Delhi and NCR rui August tarik 10 Saturday khou Manipur Kuki-Zo communities khang separate administration demand swna protest tatkei kan the. Protest tatkei bammei nunc tei rui Assam Rifle ta buffer zone khou rui laganv khang laa kanmei central government's decision ta lahan dat khang demand sw kan the. KSOD and NCR rui memorandum khou Prime Minister Narendra Modi ta Manipur khou Kuki-Zo ta Meitei rui zaymei Manipur government bangc khou kukmei ariu bammei hei zauc keylou khang demand sw kan e. Chief Minister N Biren Singh rui latlu hei tiipatna Kuki-Zo communities ta lou keina sw bam e twna sa kan e. Memorandum khou tei state government rui Kuki-Zo communities ta state khou rui alay ganv khang sw e twna sa kan e. Manipur khou pat bammei latlu hei Chief Minister N Biren Singh rui de twna sa kan e. Kumna centre rui Puducherry model kumna legislature power kazauhmei Union Territory hei tiilou khang KSOD and NCR rui demand sw kan the. Mi hei rui Kuki-Zomei tuang rights khatni cultural identity ta ngaklou ngam puni twna sa kan e. Memorandum khou tei state government rui Kuki-Zomei ta ngaklou ngam mak kan e, khatni Meitei ta liangna taanv sw kan e twna Kuki Students Organisation rui pian makmei ndauh kan e. State government rui kaniw tuang armouries khou rui Meitei khang tamei tii nsut kan e twna sa kan e. KSOD and NCR rui Prime Minister ta Manipur tuang latlu lam khou zauc gulou khang sana Kuki-Zo khang separate administration tiiloumei na rui ringcnuhmei chang sw bam the twna sa kan e. Paris Olympic kum 2024 medal tally. United States gold 40, silver 44, bronze 42, total 126. China gold 40, silver 27, bronze 24, total 91. Japan gold 20, silver 12, bronze 13, total 45. India silver khat, bronze pangu, total charuk. Kage naimei cham tithay patmei. Rongmei Naga Council Manipur Luangrian. Kabaimei. Guang punimei August tarik 14 kum 2024 Wednesday pui nei, khwang 10:30 kaimei ganv khou, luan 78 Naga Independence Day mung hei Town Baptist Church, TBC Complex, Tamenglong Headquarters khou daina tatkei khang chamrang swlouna bam the. Kamung khou hei thay howmei nunc rui latsa gaymei azuh salou puni, khatni lamlu kazat azuh ni lialou punina bam the. Mi zaeng rui CSO, RNCM, ZNCM, LNCM, INU, Chiru Naga Union, Kharam Naga Union, khatni baihbaihmei VACC, CSAT, TCU, public or social leaders, retired bureaucrats, intellectuals, former MLAs, ADCs, national prayer warrior, religious leaders khatni nzianmei public kaguay rui guangna kadam la nchamlou khang kabai pi tuang e. By Program Committee, 78 tangmei Naga Independence Day Celebration kum 2024. Rongmei Naga Youth Organisation Manipur. Mi hei rui tithaylou e, mi kiu thu guang punimei August tarik 13 kum 2024 pui nei, pung 10 kaimei ganv khou RNCM Office Apollo Ground khou reymei Haipou Jadonang Football Tournament tuang match fixture hei kasiam puni the. Mi zaeng rui DSA tuang officials khatni kazauh nimei team manager guay rui kaganv chana guanglou pudiu khang tithaylou pi tuang e. By Convener. Tamenglong District Health Society ruina cervical cancer khang free screening camp khatni awareness program hei langlou puni. Mi tuang program hei NCD CMHA bangc khou Oncology Unit, Obstetrics and Gynecology, JNIMS Imphal District Hospital lena collaborate swmei tuang program akhat rui. Mi hei August tarik 14, 15 Tamenglong khou tatkei puni. Ntumei mihmei kaguay kating kum 18 khou rui 60 lungc khou mi pu tuang kadaw chamei hei laalou nuh e. Hei zaeng rui village authorities asa ramh ge thei AWW kage naimei mansei kaguay ruina information hei tiipatlouna mi tuang program hei kazauhlou nuh e. By Dr. G Majachunglu, Chief Medical Officer, Tamenglong. Guest cham, asai August tarik 12 kum 2024 khou, tarik 29 April khou rui tarik 3 May kum 2024 lungc khou gas booking swloumei serial number 8473 khou rui serial number 8796 nganv khang nzan puni, kaman rui 954. Tamenglong tingnei luan, Puakphabu tarik 12, Lauthuan kalaan tingzin zingbangc tingrey nai e. Puakphabu tarik 13, Lauthuan kalaan tingrey nai e, tingzin muang nai e, zingbangc tingrey nai e. The Gaanphiu Mail, TGM chamche subscribe swlou nimei hamhmei thei inquiry, complaint swlou nimei guay rui 9612535794 khou contact swlou pu o. Meic kaguayna king nchuina kinglou khatni asai nganvna machuanglouna bammei kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak twn rui kanganv mak nga thuanc kumei ndauh e. Khatni thowkumhmei rui kage naimei cham tiipat nimei, pochai promote sw nimei, ramh ge thei hu khou guang nimei programs azu collaborate sw nimei tuang nai khwan ni thei ni tithay guanglou nuh e. Aniu meic kaguayna baanv aguatna taanc cham khang kadaw chamei ni laalou pi tuang e. Asai khang thu hei khou rui ngalou the. Meic kaguayna khang neihlamei tingmik sw diu. Athuan tingchung khwang 12:30 kaimei ganv rui meic kaguayna king nchamh datlou khou thuanc ku the.